Si hamati kami kalibubu kami pandia mergana, baik si jahai, baik si julu krina, apai pelaran dobah. Ija ibawari si sendah, edang kau naruh temparen mandibata. Tole si hamati kami kalibubu kami, puang kalibubu kami kaban mergana, bagepe ginting mergana. Ija kami anak buru menterindu, kebenen minakak kami, edalani i rumah. Tapi permen bibina tengah eda ngulati siakap, lo silati siakap, tapi di Batam ngubana ras di Bata, iya. Maka turah ukur tagrina ugaban begini na Tuhan. Masuk ngini na Tuhan maka begir manbanta. Lang ari edi lang akateta laus. Maka ngarap bibi kami anak buru menterindu megegeh kita krina gelah danci kai si lakukan eda selama enda pansi si ikuti. Lagi akrina si ikuti, sitik-sitik lah si ikuti pe gome merandal. Maka na toleh katakan, sada-sada ari tenakku permen bibina. Ulah kita stoganen, gelah ulat penandan-nandan mamak talani rumah. Eda, teman ari. KIP meriah ceda ate ala turikan kami menmandu bagi penak berundu bagi penak buru menteri indung lah puas hati kami tapi beluhin indung eko akap menmandu menbangku eda. Mami ini sering datang, sering menemui kami walaupun kami beberenya kami sering berguyon sama mami. Bukan hanya mami tua, tetapi memang kami semua, beberapa mami kami, sama mama kami, sama mami kami semua memang mempunyai kedekatan emosional yang dekat. Jadi kami seperti teman untuk mama dan mami kami semuanya. Baik mami tua, mami Lena, bahkan mami dan mama-mama yang lain. Suatu kebanggaan dan suatu kebahagiaan juga buat kami semua beberenya. Tidak ada jarak di antara kami untuk berkomunikasi untuk orang tua kami ini. Bukan hanya sebagai orang tua tapi sebagai teman juga untuk kami beberenya. Jadi untuk mami tua kami ini sungguh kami mempunyai kenangan yang manis. Di saat kami jarang, bahkan boleh dihitung jari kami menemuinya, datang ke rumahnya ke Patumba, bahkan bisa dia datang ke rumah menemui mama, ke rumah kami juga beberenya. Jadi suatu penyesalan juga ya mami. Ayam mami banyak Mona, apa-apa juga banyak di rumah. Tapi kalian gak pernah mau datang. Jadi ini yang sering disampaikan mami. Mungkin sama aku, sama Mak Tommy juga karena kami dekat. Aku sering dengar. Bukan karena apa-apa. Jadi hanya mencari alasan aja. Hanya sebuah alasan kalau kami semua sibuk. Itu hanya sebuah alasan. Tetapi walaupun alasan itu kami tetap katakan kami sibuk mami. Anak-anak kami kecil nggak bisa ditinggalkan dan kalau kami bawa hanya membuat kerepotan dan membuat sontar aja nanti di rumah mami. Tapi mami ini tetap datang, iya tetap datang. Dan sebelum sakit 2 bulan lalu mami juga masih berkunjung ke rumah mama dan ke rumahku. Selamat jalan mami tua. Iya, luar biasa lah kasih mami ini buat kami.
Kami jarang datang, tapi mami ini terus datang sama kami. Jadi contoh lah buat kami ke depannya ya mami. Buat abang sama Eda, jadi penggurun buat kami ya Bang Eda. Ya kami berusaha maulah membangun komunikasi dan mau membangun hubungan lewat silaturahmi kita. Itu kami tunjukkan juga ya Eda. Di saat Eda kami nelpon, Mona, mami di rumah sakit, kami terus datang Eda. Mona, mami udah nggak ada, kami juga datang. Bukan berarti karena alarm atau karena suruhan Eda. Tapi inilah kami Eda. Ajar-ajari kami ya Eda, jangan jenuh-jenuh, ajarin kami. Ingatkan kami, mungkin kakak-kakak kami juga sibuk mungkin dengan dilemanya masing-masing, jadi kacau mungkin pemikirannya Kak ya. Jadi aku yang muda, rindulah supaya kita ya Eda, abang, Eda tua, Eda muda, mama tua, mama udah, semua Eda kami jarang kami datang ya Kak ya. Kalau diundang kayaknya ini orang kok sibuk banget gitu ya Kak ya. Bengker rumah, acara-acara asik-asik, acara makan-makan, keyboard apa kami nggak datang ya Kak. Ya itu memang kami nggak mau buat alasan hari ini. Tapi dengan kepergian mami mungkin nextnya kami mau lebih lagi lah, kita semakin dekat lagi. Walaupun kakak-kakak semua nggak jadi Eda kandung kami ya. Satu pun memang kalian nggak jadi Eda kandung kami kan. Tapi kalian tetap jadi Eda kami yang terbaik. Berupan dia yang merambit, berupan dia yang suka ngatur. Ya. Kayak mama kami di rumah. Ya tetap yang terbaik ya. Kalian tetap Eda kami, kalian tetap bagian dari hidup kami. Jadi ingat-ingatkan kami, Eda, Bang Tua, Mama udah ingatkan kami. Gitu juga buat mama kami, Mama Lena, Mami Lena. Pokoknya orang tua yang terbaik lah. Hula-hula kami ini memang luar biasa, Mama Guntur. Semuanya lah kami cinta kali sama mama kami, semuanya mami kami. Nggak ada jarak di antara kami. Mungkin orang lain berkata, Iko nggak ada sopannya sama mamanya, maminya. Tapi mereka ini memang kayak orang tua kami. Semuanya kami kayaknya seperti itu. Berhula-hula kata orang Batak, tapi kayak nggak ada gapnya di antara kami. Nggak ada rahasia-rahasia juga ya Mia. Jadi yang dekat, walaupun yang ada di sini, walaupun yang di luar kota, memang inilah kami. Jadi jangan mungkin hanya sebatas kami ke orang tua, ke yang senior, tetapi kami rindu kok Bang Tua, Bang Pendeta kami, Mama Uda kami, Eda kami, bukan hanya kami kedekatan emosional sama orang tua yang udah gak ada lagi. Kami mengasihi mama tua kami. Memang dekat ya, kami dekat kali hubungan kami sama orang tua kami ini semua. Kami gak mau terputus di situ aja Kak. Kami juga mau dekat sama kalian. Sama orang tua aja bisa dekat, apalagi sama kita yang satu gen milenial kata orangnya. Ya mungkin itu aja dari saya, udah terlalu panjang, udah nah kata Bibi juga ya, udah ya. Lanjut. Bujuri pas waktenda, si kelengi kami kam anak beru kami, bagi kapi anak beru menteri kami, gokam dair belas, peseh karena isi pusuh du, adinggolan elit jenda, orang tua kamenda, ugang enda, seterusnya. Jadi basendanin kami, kai singgo bahan orang tua kamenda, teruskan kami, si kelengen kita. Bas kurangna si pekena, bas sila sikapna si pepayo, maka wari-wari sireh nape,
resadana kita. Persingat singgo sekendenda jadi perhatian kami, maka basenda si pakaikan kerina waktu kesempatan semakin lebih buih kari kita jumpa ngerana bercakap bas tenah kata si banci seken aturkan kami kari waktu entah peganci entah uga, tapi si pasti kita tetap bersama. Jana basenda katakan kami bui bujur man bandu anak beru ras anak beru menteri kami. Waktu singkat teh kami derbih go kami ertenah pia telpon pe mis ngekam sikap lalit kurangindu gegahdu basenda totokan kami sehat menjua-juah kam kelengaten duwe ngoteh kami pe bagi payakan kami tetap terus notokan kam sehat-sehat kita lane gialit orang tua kamenda nande kamenda kita tetap semakin lebih bersama. Nama pengharapan kami janah anak beru menteri kami pe sehat-sehat menjua-juah kerina kaini sura bas jabu beberi kami kerina seh kerina Tuhan si masuk-masuk kita kerina. Jadi nama siti kata si banci sehken kami, singatkan kami, Tuhan tetap nemani kita. Bujur. Ya, kami anak beru kami, berhasil indoskan kami, selina kami pada sana. Sada kami sada jabu guna ngalokan kami. Ya, arah uji kami pada berbagi. Intabi dengan Muhammad nandang ikam kalipu puang kami. Endai nari aturkan kami, lalitkan kami kam natap kubatang. Endai pelabo gelarna terpeteri perban kami anak beru ngalau beras piher. Maka isalami kami kalibu kami. Ulang karya kamdo iya, talakai lalit komitmen na anak beru ya tedukari.
mohon kelaku le. Ulah si gelut-gelut. Ulah pala. Si ulur-ulur waktu. Jam tanggo jam telu. Iya. Natap ku batang Kalimbu buta ventilasi Siruru natap ku batang Warinda oh nande engko sundu matawari ku gelana Semoga mengatakan kata sirah ingin kuturikan kai ku belaskan karo makan apa ayo me paksana oh mami lanai lolo mai kita sirah kita sirah Serko tangis kempundu sinterme berberkata sirang lanai bo jumpa ku jange ku adukan mami ibas musuhku enda mami wis dagangan bentar wis sisa darupa wis
dahi Bapa sini surga tadi kami anak ulah hermanak-manak ulah kita percian sirang daging kita mami sirang mami berjua-jua ular morah-morah rasada di rumah bujur gelang duwe mami bujur mami selamat jalan. Enggosa me paksana nandi karo lanai melolo kita sirah kotangi gempundu sinterme berkat kau siranglah baci jumpa kujange aduh sedap naik mami imas musuhku enda mami wis dagangan bentar wis sisa daruba wis persirangan bagai mami pinter medalandu dahi Bapa sini surga tadi kami anak olah hermanak-manak olah tekan percian irang daging kita mami irang mami menjua-jua iya pandia mergana sirulau kam si pemeren kam si paribanu kam si pengalon ras biak senina ulas taring tadi ruas-ruas kam landek mumpung turang kami berukaban kam baji dengan atap rupa gianggo transora odaken beberapa imamana odaken ya regeser kamar megana pakenda regeser kamar megana singalo mana-mana kodangken turang berukaban singalo
ruas kena landep beberapa mana. Anakku Krina. Ya kawan bergana. Arah lebih kali buta. Ya permen. Bapak Indu kami landep. Iya min. Kalbai. Ya. Bantu capet tanah itu rantai. Nanang bibi. Selamat jalan bibi. Selamat jalan turang buru kabar. Bagai ya. Ya Oski. Bis kau landep. Oh maaf. Ayo dengar. Dinas. Sada. Dua. Pas. Enamia digendang. Ya kawan bergana. Waktu tak labuai. Ruas-ruas kita landep. Deki turang tak beru kabane. Kelah malam batai aku Jerusalem semalam. Ya puang. Lanjut. Oh loba-loba. Saya marah rumah terbit. Resadari tak Krina. Telu kali Petrus. Satu kali. Mana? Iya, asak terus. Putar. Jauh beras lain anak bro. Beras. Hasil jabatan kami tingkatkan sekali dari. Iya, bagaimana madu Krina Baskar Sukut. Rikun kalimu benang. Kalimu sebenarnya darah, buang darah. Ibas kamroda oda ena. Lantang Krina singalah-ngalah duka Krina. Kalimu bisa berbuang. Audak terus. Iya, surut kita ibas Sumanadara. Ras kalimu. Emang masuk kamu sekali nari sukut. Jenari kiri tutup anak beru. Surut kita baskelar kalimubu. Surut. Masuk kamu baskelar sukut. Sekali nari. Putar terus. Harus sikap-sikap kampas kelar anak bro. Rasa anak bro menteri. Harus sikap-sikap kam. Surut kami basukut. Masuk kam anak bro. Kam kiri nutup sa. Masuk.
lagi bagi membantu kamkrina basla sukut pandia bergana. Rikuras teman senaladan. Lagi tadi membantu kami Sumanagara. Kabar bergana. Rikuras buang darah kiting bergana. Lagi tadi membantu kami anak berupa dia. Kita genda, hai bagedang natap. Bersara-sara udah tasina. Hari kita jam tangan lewat jam 3, jam 4 kita berkat kita pelukir. Bersara-sara udah tak. Nabu krimas kuku gendang. Man baru jerebatan atur kuku gendang do. Nabu.
Jadikan kami serta tetap menggegeh dengan pagi yang ngasih mada kuasa serasa lala. Amin. Membantu kami kepada yang bergana, membantu situ kota Eda, berkati kita penukiran.
Ernalem gelaman Yesus sindekan. Ernalem gelaman Yesus kula ukur tandingku. Andes kegelundu bana kelem ate ngabanu. Ernalem gelah tutus ninggalah. Oh Yesusku banaku ernalem gelah. Marilah kita tutup bagi niajari Tuhan ta Yesus Kristus ninta de geras-ras. Oh Bapa kami di surga, telah dipembalian ini, berhalin ke kerajaan-Mu, selami perhatian di bas dunia bagi di surga. Berikan man kami akan cukup basuari sedahena. Alamin salah kami, bagi dalam kami salah kalah apa kami. Olamin kami bahwa kamu bas bertuban, tapi ulangilah kami di sisilah nari. Sebab kangkap simana kini raja, ras kuasa, ras kemuliaan, si dekat-dekatna. Amin. Ya, jadi perban gundarika kita guna ngamburkan bunga bagi sindaika siulehi kari bas sukut lebih maka kenca kari sukut kalimbubu kenca kalimbubu kari anak beru maka itutup kami rumbun gerika. Iya, redalin kam sukut pandia margana, sepemerintah peribanas pengalon. Kamjah kamar buri. Aku jenda kamar buri ya, arena kamar aku jenda buri. Terus kam adikku Kris kuna terus kam kalimu mana-mana termami mor-mor mami terus kam bagian dalam mitnya kili kam je Silang
Susah entah senang dia sindekan. Wah, sama murah. Masuk. Ya, di kupar kampung kita kan mamar semami. Hari ini kita anak baru pikir-pikir ya. Anak bro. Ralan karena berbukar dalan belajar anak bentar kan. Tino gegeras pasuna ibe kenaman bantang. Amin alati mesra gege ibe kenang. Tetap pernah lemah panah dari kendalian Maria ukurta sangat kala si remah rahasia terpujilah gelarna. Dokam Krina, ya mari perpulungan Tuhan sektor 5, sektor 6 Runggun Gereja. Dari tanah. Bayarnya mana roti anak Nenden nomor 181 ayat 1 saja. Segedang-gedang geluhku sindekan. Segedang-gedang geluhku ditemani perebus. Lamunlah selisih kurang ajikan negutu dan besur dari pasaku diusai kenawangku kegeluhan jadi senang kai pelari si kurang kegeluhan jadi senang kai pelari si kurang. Mari ras kita Tuhan, isahkan kami tetap bujur kepada penuh.
bas kelengate di bata mulai orang tua kekelengan kami enda usuh padan naku kam bagepe bas acara peradatan kami seh kubas liturgi guna penguburan pe seh ibas ingan enda Tuhan singarak-ngarak kerinana isakan kami tetap bujur man bandu sebab kami si mereken pengapul si tuhu-tuhu nandangi krina keluarga pandia mergana sebab saya ras menjua-jua ya Tuhan mengasup yang ngalo-ngalo keren krina ngawani perpuluhan bagi pesangkat bulu simbu tanahkan ada kita-kitakan kelausan nande kekelangan kami terus dukaban tetaplah kami si mereka kejujuan nandangi krina anak-anak dicapa ia tadi rekut pelayanan dengan pendahinna tetap kelengate di batas si masuk-masuk krina anak-anak si tading kenande kekelangan kami dah bagi piras kempu-kempu krina panjang umur sehat rasmu jojua hia ibas dahi kendahinna bagi pe ibas ia si keleng-kelengan sapi-sapi ia si arsenina ras artura bagi pe sangkap gelu singgura duras kami cenda krina kalimbu ras puang ni puang krina epe tetap Tuhan si masu-masu gelai brekendu pasu-pasundu saya rasmu jojua hia krina ibas ia arkelengati nandangi anak bruna pe bagi pe kami perpulungan ni Tuhan baik runggun gereja sektor 5 sektor 6 krina simuat begini bas paksa endape tetaplah kami si mereka kejojuahan man kami bela alu kejojuahan si mereka Tuhan ipangasuk nu kami guna si keleng-kelengan nampati sadara si deban nape mulai kenca kami basingan endanari Tuhan si ngarak-ngarak kami sekari kami kutujun kami skala-skala jumpa ibas keriahan ukur sirahna ibas Tuhan bagi acara ibas tengah-tengah jabu keluarga pandia mergana Tuhan tetap si masu-masu cara lipi acara ibas bernida tetap kelengate Tuhan si jaga kawali bagi si mereka si mahuli si ngena atendu enda toto dengan sembah kami Bapa pengendes kami man bandu asada gelar Tuhan kami Yesus Kristus amin.